Ngayong hapon mga idol, abot na gid mi diri sa iyang swimming pool mga idol. Ang Tomas nga kuan mga idol. Oh, gwapo kay view diri mga idol. Sapa, may dako kayong bato diri idol. Ang swimming pool idol. Di sinawas tubig mga idol. Oh. Mga idol. Gwapo kay mga idol, pati tinawa. Gwapo kay view. Tama tong bukid idol. Okay view mga idol. Tinaw kang tubig. Bugnaw lang kay mga idol ang tubig. Kaya bugnaw. Andun lang. Abot rin sa pikas. 30 pesos ang entrance rin mga idol. Oh. Ilang cottage kay libre ra daw kay repironon. Entrance lang ay mga cottage rin idol. Ay mga pangbata idol. Tinaw kang tubig. Ang babaw na idol palibot bukid. Sila ikuan diri mga idol. Mga CR. Okay kay ilang kuan diri renta ra nya libre na ang cottage kay retironon pa. Okay, tubig buyag idol. Kay gikan jud sa kanang kuan. Gikan jud sa bukid. Ang tubod. Ang ikuan las tubig. Ang source sa tubig idol. Ana diri sa likod. Idol. Tikang ta diri nga idol. Ano na to ang source lang tubig. Mo nang bugnaw kay ang tubig buyag kay gikan jud diri sa kuan idol. Ilahang kuan sa bukid ara mga idol kita niyo ni mga idol diri ginagikan ang source sa tubig diya silang kuan silang swimming pool. Wow, ano idol nagikan ang tubig diya sa kuan bukid yun gikan sila lang sa ang bukid idol. Thank you for watching.